Segner, to fidel, Papa, alelouya. To toultan fer bann bon kiksoz, Segner, alelouya. Nou finn vini, Segner, pou ador twa tousel. Nou finn vini, Segner, pou ekout to parol, Segner. Pou elev to nom, Segner, alelouya. Pou donn twa touzour glwar, Segner, e loner, Papa. Nou rekonet ki nou bizin de to pwisans, Segner, de to onksion, to Lespri de vi, Segner. Nou vinn la zis pou ador twa. C'est un plaisir pou ador twa. C'est un plaisir pou loue twa, pou glorifie to nom, pou glorifie to nom, zis ador twa, zis ador twa. Mersi, Segner. Alelouya. Mo salie zot tou dan le nom de Jésus. E se matin, enn plezir pou nou ankor enn fwa dan laprezans de Dieu, pou ekout parol Bondie, pou sant bann kantik. E nou pou koumans par le komansman, se remersie le Segner. Enn kiksoz ki ou bizin fer, enn kiksoz ki nou bizin kontign fer, se dir Bondie mersi pou tou seki li pe fer, pou tou seki li pou fer ankor de bon dan nou lavi e dan nou fami, pou laglwar de Dieu. Amen. E ou dan plas, dan ou lakaz kot ou ete, remersie Bondie. Nou elev nou lavwa ansam. Mo kapav pa tann ou, me Bondie li tann ou se matin. Elev ou lavwa. Koz avek sa Segner la. Koz avek sa Lerwa de rwa la. Alelouya. Papa, dan le nom pwisan de Zezi Kris, mo remersie twa pou to prezans, pou to onksion, Segner. Mo remersie twa pou tou seki to pou fer, Segner, pou tou seki to finn fer. E nou loue twa, Segner, alelouya, de seki nou pou konpran plis seki to finn rezerve, Segner, to lamour. Nou pou konpran plis, Segner, alelouya, bann trezor de Labib, Segner. Nou pou konpran plis seki to finn rezerve pou nou, Segner. Mersi, Papa. Nou remersie twa de seki nou pou elev le nom de Zezi par bann san se matin, Segner. Nou krwar ki par bann san, Segner, bann lasenn li kapav tonbe. Nou krwar, Segner, ki ena mirak, ki ena gerizon, ki ena delivrans, kan nou glorifie le nom de Zezi. Se lavi, se lape. Tou seki bon, to finn rezerve pou nou, Segner. Alelouya. Alelouya, alelouya. Alelouya, alelouya. Alelouya, alelouya. Alelouya, alelouya. Nou kont lor to lagras. Nou kont lor to bonte, Segner. Oh, nou glorifie to nom. Se matin, nou pou fer enn lapriyer an santan. Nou pou dir, Zezi, si mo la divan twa, se zis ador twa tousel. Se zis glorifie twa. Alelouya. Zezi, si mo la divan twa. E mo kontan ki li dir ladan, mo pran plezir. Pran plezir se matin pou ador le Segner de tou leker. Pran plezir. Alelouya. Dan ou plas, dan ou lakaz, ador le Segner, ador le Segner. Oh. Zezi, si mo la divan twa, se pou ador twa. Rezon ki fer mo'nn vinn la, se pou ador twa, se pou ador twa. Zezi, si mo la divan twa, Zezi, si mo la divan twa, se pou ador twa, se pou ador twa. Rezon kifer, rezon kifer mo'nn vinn la, se pou ador twa, se pou ador twa. Kan mo la divan twa, kan mo la divan twa, mo pans zis twa. Kan mo la divan twa, pena lot ki twa. Kan mo la divan twa, mo pans zis twa. Wi, Segner, aleluya. Kan mo la divan twa, pena lot ki. Mo pran plezir, mo pran plezir kan mo ador twa. Tou mo dezir, zis ador. Tou lame lao, zis sa, zis a, aleluya, ador twa, zis ador twa, oh, zis sa, zis twa tousel, Segner, ador twa. Zis ador twa, zis ador twa, zis ador twa. Mo pran plezir, mo pran plezir kan mo ador twa. Tou mo dezir, zis ador twa, zis ador twa, aleluya, zis ador twa, zis ador twa, oh, zis a, aleluya. Ador twa tousel, ador twa tousel, Segner. Oh, zis ador twa, zis ador twa. De tou leker se matin, zis ador twa, zis ador twa, zis ador twa, zis ador twa. Twa tousel, twa tousel, Papa. Nou glorifie to nom, zis ador twa. Oh, aleluya. Nou glorifie le nom de Jésus. Adore le Seigneur de tou leker. Elev ou lame, elev ou lavwa. Aleluya, aleluya. Oh, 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 oh. Aleluya. Glorifie le nom de Jésus. Jésus, Jésus. Zis ador twa. Kontign gard lizie ferme, nou ador le Segner. To fidel, Segner. Remersie le Segner pou tou seki li finn fer dan ou lavi se matin. Elev ou lavwa. To fidel, Segner. Wi, to fidel. Mersi, Segner, pou to lagras. Mersi pou Zezi lor lakrwa, ki finn resisite, Segner, ki finn mor pou nou. Aleluya, aleluya. Segner, to fidel, to fidel. Mersi, Segner, pou to lagras, Segner. Zis konn twa, pena pli bon ki sa. Tomem ki donn lape, Segner, tomem ki donn lazwa, tomem ki donn lafors. Se matin, nou pou exprim nou lamour anver Die, pou dir, Segner, zis kot twa pena pli bon ki sa. Mo demann nou se matin, adore le Seigneur de tout le cœur. Zis kot twa, adore le Seigneur avek lafami, adore le Seigneur. Nou tou ki la, alelouya. Zis kot twa, Zezi. Zis kot twa, pena pli bon ki sa. Zis kot twa, Zezi. Zis kot twa, pena pli bon ki sa. Zis kot twa, Zezi. Zis kot twa, pena pli bon ki sa. To mo lape, to mo lafors, to mo lazwa, to tou pou mwa. Mo anvi konn twa pli. To mo lape, to mo lafors, to mo lazwa, to tou pou mwa. Mo anvi konn twa pli. Zis kot twa, Zezi. Zis kot twa, pena pli bon ki sa. Zis kot twa, zis kot twa, Zezi. Zis kot twa, pena pli bon ki sa. To mo lape, to mo lafors, to mo lazwa, to tou pou mwa. Mo anvi konn twa pli. To mo lape, to mo lazwa, to mo lafors, to tou pou mwa. Mo anvi konn twa pli. Zis kot twa, Zezi. Zis kot twa, pena pli bon ki sa. Zis kot twa, Zezi. Zis kot twa, pena pli bon ki sa. To mo lape, to mo lape, to mo lazwa, to mo lafors, to tou pou mwa. Mo anvi konn twa pli. Zis kot twa, Zezi. Zis kot twa, pena pli bon ki sa. To mo lape, to mo lape, to mo lafors, to mo lazwa, to tou pou mwa. Mo anvi konn twa pli. To mo lape, to mo lafors, to mo lazwa, to tou pou mwa. Mo anvi konn twa pli. To mo lape, to mo lape, to mo lafors, to mo lazwa, to tou pou mwa. Mo anvi konn twa pli. Si nou ador Lesegner, tomem ki donn lape, Segner. Tomem ki donn lazwa, Segner. Lafors de Die. Nou anvi konn twa plis ankor, Segner. Alelouya. Oh, alelouya. Alelouya. Mersi, Segner, pou to lagras. Alelouya. Nou gard nou lizie ferme touzour. Nou sant enn kantik ki dir, "Protez mwa." Protez mwa, Segner. Alelouya. Protez mwa anba to lezel. Kouver mwa par to lame pwisan. Protez mwa, alelouya. Protez mwa anba to lezel. Kouver mwa par to lame pwisan. Bat monte, toner gronde, to pou eley mwa lao tanpe. Segner, to lerwa lor tou deli. Mo ena lape, mo ena lape, to mo Bondie. Mo ena lape, to mo Bondie. Kan bann vag, kan bann vag monte, toner gronde, to pou elev mwa, to pou elev mwa lao tanpe. Segner, to lerwa lor tou deli. Mo ena lape, to mo Bondie. Mo ena lape, to mo Bondie. Protez mwa, Segner, alelouya. Protez mwa anba to lezel. Kouver mwa, Segner. Kouver mwa par to lame pwisan. Kan bann vag monte, toner gronde, to pou elev mwa lao tanpe. Segner, to lerwa lor tou deli. Mo ena lape, to mo Bondie. Mo ena lape, to mo Bondie. Mo pas par dife, mo pas par dife, pa pou brile. Mo pas par dilo, pa pou koule. To telman kontan mwa, to sekour mwa. Mo ena lape, to mo Bondie. Mo ena lape, to mo Bondie. Mo pas par dife, pa pou brile. Mo pas par dilo, pa pou koule. To telman kontan mwa, to sekour mwa. Mo ena lape, to mo Bondie. Mo ena lape, mo ena lape, to mo Bondie. Mo ena lape, to mo Bondie. Mo ena lape, to mo Bondie. Ansam avek nou. Mo ena lape, to mo Bondie. Wi, Segner, nou lape dan to parol, Segner. Nou lape dan twa, nou ena lape, Segner. Pandan, Segner, bann moman difisil, nou touzour, Segner, alelouya, ena lape dan twa, Segner. Mo ena lape, mo ena lape, to mo Bondie. Mo ena lape, to mo Bondie. Mo res trankil, to mo Bondie. Mo res trankil, to mo Bondie. Ansam avek nou. Mo res trankil, to mo Bondie. Mo res trankil, to mo Bondie. Mo ena lape, to mo Bondie. Mo res trankil, to mo Bondie. Alelouya. Maintenant, nou pou ekout laparol de Dieu par le pasteur Richard. Écoute attentivement, peuple de Dieu. Alléluia. Bonzour, frer e ser. Ankor enn fwa, se enn lazwa e enn lagras ki Bondie pe donn nou pou nou zwenn. Biensir, pa fizikman, me online. Se tou zwenn dan laparol de Die. E mo rann gras a Die parski nou krwar ki se matin osi nou pou pas enn moman beni dan laparol de Die. Parski Die, li toultan ena bann bon kiksoz pou son pep, ena bann bon kiksoz pou donn a tou seki krwar an li, ki krwar dan so parol. Mersi Segner. E mo pou demann ou reste ziska lafin de lareinion, parski apre le mesaz, nou pou donn ou ankor bann, fer zot bann lezot anons ki inportan pou lasemenn. E nou krwar ki pou avek nou ziska lafin de larankont. Se dernie tan, nou pe koz avek ou konsernan lamour de Die. Lamour de Die ki gran, lamour de Die ki eternel, lamour de Die ki manifeste an Zezi Kris par so lamor e par so rezireksion. E se matin, nou pou kontigne ankor dan lamour de Die, me nou pou get lamour de Die dan enn lot lang, dan enn lot perspektiv. Lamour de Die telman vas, li telman profon, e nou krwar ki Die pou ansegn nou davantaz atraver so lamour. Li bon ki nou arive kone ki Die so lamour pou nou, kouma li finn prouv so lamour pou nou, kouma li finn manifeste so lamour pou nou. Me nou bizin osi kone kouma nou kapav viv dan lamour de Die e permet ki set amour li manifeste davantaz dan nou lavi e manifeste davantaz dan lavi de seki trouv otour de nou. Mersi Segner. E Se matin, mo pou demann ou ouver ou Labib dan le Psaume 86. Le Psaume 86. Mo krwar finn fini trouv li, nou fer enn aksion de gras, nou dir, Segner mon Die, nou remersi twa pou lokazion ki to pe donn nou ankor enn fwa se matin, Segner, pou plonz nou regar dan to parol, dan to linstriksion, dan lakonesans de Die. Nou kone, Segner, ki set parol ki nou pou antann, li pou fer nou tous dibien, notre Die, pou to laglwar. E ki to lamour, li pou reser nou leker davantaz, li pou anvlop nou davantaz, notre Die. Nou pou et anvirone ankor enn fwa ankor davantaz, notre Die, dan to lamour. Afin, Segner, ki nou pa santi nou sel e ki nou santi nou an sekirite, bien rasire, bien proteze par twa, bien antoure par twa, par to lagras. Nou loue twa pou to lamour, Segner, inefab, to lamour ki pa sanze, to lamour ki touzour lemem, manifeste an Zezi Kris dan nou lavi, e ki nou krwar tou sinpleman ki set amour li pou koz avek nou se matin, e nou krwar ki nou pou resevwar davantaz konesans de set amour, e ki nou pou viv davantaz dan le profonder de ton amour, pou laglwar de ton nom. Per, o nom de Zezi Kris, nou remersi twa pou to Sintespri ki pou ekler nou, pou to Sintespri ki pou fasonn nou, Segner notre Die, pou to laglwar, dan le nom pwisan de Zezi Kris de Nazaret. Amen. Le Psaume 86, le verset 15, li dir nou, "Pour toi, Seigneur, tu es un Dieu miséricordieux et compatissant, lent à la colère, riche en bonté et en fidélité." Li dir nou, sa Die ki nou pe servi la, se enn Die ki mizerikordie, konpatisan, lent à la colère, riche en bonté et en fidélité. Se matin, mo pou koz avek ou lor enn de bann pwin ki trouv dan sa lalign la, se le Die konpatisan. Mo pou arive explik ou, ekler ou lor lemo konpatisan. Biensir, kan nou koz konpatisan, nou koz osi ranpli de konpasion, ki konpatir a notre febles, ki vinn an ed a notre febles. Se enn mo tre, tre larz, tre profon, lemo konpasion. Nou pou montre ou o fil de sa lansegnman la, konbien Die, kan li azir dan nou lavi, li azir dan nou lavi par konpasion. Li revel limem dan nou lavi par konpasion. Li pa fer nanye san konpasion. Nou pou explik zot ki vedir konpasion. Nou pou al an detay. Nou pou aport bann explikasion. Afin ki ou kapav kone ki, kan nou dir ou Bondie finn kontan ou, oubien finn kontan nou, nou arive konpran e kone ki dan lamour de Die ena lakonpasion de Die. Die finn manifeste so konpasion a nou legar. E pa selman pou nou, me li finn manifeste so konpasion pou laras imenn, pou tou seki pou krwar an li, pou tou seki pou aksepte li dan lakrint di Segner. Me avan ki nou pas a lakonpasion mem, dan lemo konpasion, mo pou demann ou se matin, ouver ou Labib dan Ebre, le sapit 4. Ebre, le sapit 4. Mersi Segner, gloire à Dieu. Ebre sapit 4, li pa difisil pou trouve, li trouv dan le Nouveau Testament. Le verset 14. Ebre sapit 4, verset 14. Li dir nou, "Ainsi, puisque", si toutfwa ou pena ou Labib avek ou, ou kapav tou sinpleman pret fwa, pret lorey, kouma nou dir, seki nou pe dir, seki nou pe lir, parski nou pe sinpleman lir dan Ebre, le sapit 4, le verset 14. "Ainsi, puisque nous avons un grand souverain sacrificateur", li pe parl nou de Zezi, hein, "qui a traversé les cieux, Jésus, le Fils de Dieu, demeurons fermes dans la foi que nous professons. Car nous n'avons pas un souverain sacrificateur qui ne puisse compatir, compatir à notre faiblesse, compatir. Le mo konpatir la amenn nou a la konpasion e li amenn nou a enn Die konpatisan. Nou pou gagn sa toutaler, hein. Compatir à notre faiblesse. Au contraire, il a été tenté comme nous en toutes choses, sans commettre de péché. Approchons-nous donc avec assurance. Asirans ve dir avek enn konfians total, ranpli de sekirite, avek kisannla nou pe aprose, le Die veritab. Approchons-nous donc avec assurance du trône de la grâce. Li koz nou le trône de la grâce, ki, biensir, mo pou fer enn ti explikasion lor la pou sinpleman defini, donn enn definision ki ve dir lagras, right? Du trône de la grâce, afin d'obtenir miséricorde, sa osi, nou pou koz, ekoute mwa bien, ekoute mwa, parski nou bizin lor konpasion, et de trouver grâce pour être secouru dans notre besoin. Mersi Segner, gloire à Dieu. Les nou, sa verse la, li koz nou konpatir, nou pou vinn lor la enn ti moman. Me li koz nou, afin d'obtenir miséricorde. Ki ve dir mizerikord? Mizerikord ve dir tou sinpleman, nous ne recevons pas ce que nous méritons. Par exanp, le Psaume 103, verset 10 dir nou, Dieu ne nous traite pas selon nos péchés, il ne nous punit pas selon nos iniquités. Ve dir, dapre nou pese ki nou finn komet, dapre bann linikite nou pe komet, nou merit lamor, nou merit enn dir tretman, me li dir nou, Die pa tret nou selon nou pese, li pa tret nou selon nou linikite, ve dir, nou pa resevwar seki nou merite, ve dir nou merit lamor, nou pa resevwar sa lamor la, kifer? Parski Die, li enn Die mizerikordie. Se sa ki ve dir lamizerikord. Dakor? Nou merit lamor, nou merit lakondanasion, nou merit le reze, nou merit et exkli de la prezans de Die. Me Die, li manifeste lamizerikord a nou legar, dan le sans ki li pa tret nou selon nou pese e li pa pini nou selon nou linikite. Epi li koz nou gras, de trouve gras, d'obtenir mizerikord, de trouve gras. Ki ve dir gras? Gras ve dir nou resevwar seki nou ne meritons pas. Dakor? Nou resevwar le pardon, nou resevwar lavi, nou et apele anfan de Die. Lalis e long. Right? Me nou resevwar seki nou pa merite. Sa nou apel sa par gras. Dayer, mo sit ou kelke verse, kelke lign. Par exanp, kouma Romin sapit 3, verse 24, li dir nou, nou finn et zistifie gratwitman par lagras de Die. Zistifie gratwitman, ve dir, Bondie, li rann nou zis, li rann nou akseptab. Nou kapav vinn dan laprezans de Die libreman, gratwitman. Right? Kifer? Par lagras de Die. Ve dir, kelke soz ki nou pa merite, nou sinpleman resevwar li. Nou pa ti gagn drwa vinn devan le tronn de Die, nou pa ti gagn drwa vinn dan laprezans de Die, me Die sinpleman, li zistifie nou. Kan li regard nou koumsi zame nou finn fer kiksoz ki mal. Kifer? Parski Zezi Kri finn port tou dan nou plas. Tou mal ki nou kapav finn fer, ou tou mal ki enn dimoun kapav pou fer osi, Zezi Kri finn fini port li sir lebwa de lakrwa. Epi li dir nou dan Romin sapit 4, verse 16, li koz nou ke nou finn vinn enn eritie de Die, eritie de Die, par lagras de Die. Romin 4, sapit 4, verse 16. Nou finn vinn enn eritie. Tou seki apartenir a Die, kom eritie de Die, li apartenir a nou. E li al pli lwin pou dir nou finn vinn enn eritie di siel, ko-eritie de Kris. Ko-eritie de Kris, ve dir, tou seki le Kris li ena kom enn eritie, li et partaze avek nou osi. Nou osi nou erit li, nou osi nou profit li. Ve dir ke nou finn vinn enn eritie de Die, ko-eritie de Kris, par lagras de Die. Romin sapit 11, verse 5 e 6, li dir nou, nou finn et eli par Die, eli, swazi par Die, mis apar par Die. Kouma? Par gras. E li dir bien pa par lezev. Par gras, li fer ladiferans. Par gras. Die finn swazir nou. Pa parski nou meyer, pa parski nou pli inportan ki lezot, pa akoz nou non, Pa koz nou larzan, pa koz nou popilarite. Non, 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 non. Pa parski nou sorti dan enn fami de dinasti. Non, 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 non. Se parski se sinpleman par lagras de Die. Eli par lagras de Die. Epi, dir nou dan Romin, ena boukou verse, nou pa pe sit tou. Romin sapit 12, verse 3 e verse 6, li dir nou ki Die, par so lagras, li finn donn a sakenn de nou enn mezir de fwa, selon le don ki Bondie finn donn nou. Trouve? Alor, kouma enn paster, Bondie finn donn mwa enn sertenn mezir de fwa pou exerse kouma enn paster. Enn evanzelis, li finn gagn enn mezir de fwa pou exerse kouma enn evanzelis. Enn profet, li resevwar enn mezir de fwa pou exerse kouma enn profet. Enn apot, li resevwar enn mezir de fwa pou exerse kouma enn apot, e enn dokter, li resevwar enn mezir de fwa pou azir kouma enn dokter. Hein? E li dir nou, li pa mezir de fwa, parski boukou dimoun ti mal interpret mezir de fwa, dan le sans ki Bondie finn donn enn tigit lafwa, sa la donn enn tigit plis, la donn enn tigit plis, la donn enn tigit plis. Non, li pe koz nou an rapor avek le bann don ki Bondie finn donn nou, an rapor avek le minister ki Bondie finn donn nou, akoz samem ki li dir la, answit li dir dan verse 6, ki fode pa ki nou ena enn ot opinion de noumem, kifer, parski Bondie ki finn donn nou sa don la par so lagras. Dakor? Alor, kan nou ena enn ot opinion de noumem, li pe dir koumsi Die finn donn mwa sa don la parski mwa enn kikenn espesial, e si mwa ena sa don la, se akoz mwa enn kikenn tre, tre espesial. Non, li dir sinpleman parski lamezir de fwa par lagras de Die. Die donn mwa ninport kwa, dayer ninport kwa ki ou kapav fini resevwar dan ou lavi, sirtou konsernan le minister, ninport ki fonksionnman ki ou kapav fer dan legliz, kinport, ou pa ena drwa e konpar ou avek lezot, ni pran lot pli ba ki ou. Non, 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 non. Ou bizin realize ki ou finn gagn sa sinpleman par lagras de Die. E Die montre nou, nou pou vinn lor la enn lot zour, sa, anfet, nou pou vinn lor la dan bann reynion lasemenn, kouma David, a enn moman done, li ti bizin trouv li devan, anfas trwa desizion sever kont li, kifer, parski li finn fer le denonbreman di pep Izrael, parski li ti krwar ki si Izrael pe ranport laviktwar, e li kouma enn lerwa, se akoz so lafors, se akoz so bann sevo, akoz so larme ki avek li, li pa pe realize ki se Die ki finn met li alatet kom rwa, e ki sa larme ki pe antour li, so bann vayan om ki avek li, se Die ki finn met sa bann dimoun la a so dispozision. Se pa parski li ti enn kikenn tre espesial, li pa ti bizin enn ot opinion de limem, Die ti pini li pou sa, parski li finn fer le denonbreman, vedir li ti fer so bann serviter al konte komie so bann vayan om, al konte komie zom li ena kom dan larme Izrael, kifer pou li kapav kone so lafors kot vini. Me Die ti pe montre li ki to lafors, li pa depann de to bann solda, to lafors, li pa depann de to larme, to lafors, li pa depann konbien zom to ena ki pe konbat pou twa, ni mem de to bann vayan om, mem si to bann vayan om, se to bann om extraordiner, me to lafors, li pa depann lor zot. To lafors, li depann de mwa touzour, Bondie dir. Le pep de Die, Romin sapit 12, verse 3 e verse 6, li montre nou kouma nou bizin, mem, kinport lamezir de fwa, de don ki Bondie finn donn nou, kalite ki Bondie finn donn nou, se pa par notre force, ni par notre intelligence, mais c'est par la puissance de Dieu, c'est par le Saint-Esprit. Sa, enn mardi, nou pou koz enn tigit plis an detay lor la, parski nou bizin realize ki se lagras de Die ki sinpleman pe manifeste dan nou lavi. Mem si demin, enn kikenn arive resisite enn dimoun ki mor, li pa kapav dir se akoz de li ki sa dimoun la finn resisite. Se lagras de Die ki pe manifeste otraver de so lavi, e sa lagras la, tou sa dimoun ki mor la pou resisit li, pou ki sinpleman li arive realize. Si sa dimoun mor la finn resisite, se pa par to pwisans, se pa par to kapasite, li finn resisite par lagras de Die ki odedan de twa, parski Die oule ki sa lagras la, li kominike dan lavi sa dimoun ki mor la, pou li kapav kone ki dan so moman ki ti mor, Die ti anvi fer li kontign viv pou kelke tan ankor lor later, pou enn rezon spesifik. Gloire à Dieu. Merci Seigneur et merci Seigneur. Gloire à Dieu. Me pou mintnan, les nou al direkteman a nou size, konpasion. Dir avek mwa, konpasion. Mo pou montre ou, frer e ser, o fil de sa letid la, ki, biensir, ena boukou lexanp, boukou bann resi ki mo finn lir, ki Bondie finn diriz mwa par so lagras pou gagn boukou bann leson pou tire, ki nou kapav partaz sa avek zot. Ou kone dan enn sel letid azordi, li pa pou posib pou nou kouver tou, me kanmem nou pou arive o fil de letid montre zot kouma Die, atraver lakonpasion, oule montre nou kouma nou bizin exerse, kouma nou bizin viv lavi spiritiel, kouma nou bizin viv nou lavi kretienn. Mo ti kontan, an parlan de lakonpasion, fer tout ladiferans ant lakonpasion e pitie. Right? Mo pou montre ou ki enn gran diferans ant mo ena pitie pou enn dimoun e mo ena konpasion pou enn dimoun. Souvan defwa nou finn krwar ki konpasion ve dir ena pitie pou enn dimoun. Mo pou montre ou ki nou kapav ena pitie pou enn dimoun san pou otan pou ed li, me nou pou montre ou ki kan nou ena konpasion pou enn dimoun, nou pa selman ena enn santiman pou li, me nou pou anvi trouv li sorti dan sa sitiasion ki li ete la. Si nou tir konpasion dan lamour de Die, lamour de Die perdi so vre valer. Dayer, si Die finn arive, finn donn nou Zezi, li finn donn nou par so lamour, biensir, atraver lakonpasion. Frer, kouma ou kapav dir sa? Li sinp. Parski kan nou get laparol de Die, kan nou get lezevangil, sirtou dan lavi de Zezi Kris kan li ti lor later, nou pou trouve ki boukou bann mirak ki li finn fer, zot kapav finn remark sa zot osi, ki boukou bann mirak ki li finn fer, li finn fer li par konpasion. Li dir nou, Zezi emi de konpasion, Zezi emi de konpasion, Zezi emi de konpasion, Zezi emi de konpasion, pou montre nou ki, avan li fer ninport ki mirak ki kapav arive dan lavi enn dimoun, ninport ki mirak, li ti emi par konpasion dabor. E mo le dir ou osi, frer e ser, si toutfwa ou dan le minister, si toutfwa ou pe servi Bondie, ou bizin les ou anvayir, les ou leker anvayir par konpasion, afin ki kan ou priye pou bann dimoun ki malad, ki dan le bezwin, ki dan bann moman difisil e dan bann sitiasion konplike, ou kapav trouv lagras de Die, lamizerikord de Die manifeste dan zot lavi. Kouma? Par lakonpasion de Die. Konpatir. Ki vedir konpatir? Se enn lemosion ki nou kapav resanti, enn emosion profon. Ekout mwa bien, mo pou donn ou bann definision dan bann divers version ki mo finn gete, pou sinpleman nou kapav gagn lide bien kler. Kapav ou deza ena li, ou bizin ena deza li, si ou ena Lesintespri, parski Lesintespri se enn lespri ki ranpli de konpasion. Right? Dayer, kan Labib dir nou, n'attristez pas le Saint-Esprit, n'attristez pas le Saint-Esprit, li pa ve dir nou koumsi, dan sans negatif, comme la tristesse de ce monde. Right? E atriste ve dir ki ou fer Lesintespri gagn enn nivo kot la, li resanti kiksoz koumsi ou pa pe kone ki ou pe fer. Ou pe bles li san ki ou realize ki ou pe fer. Ou pe ofans li san ki ou realize ki ou pe fer. Ou pe bypass so linstriksion san ki ou realize ki ou pe fer. Atriste Lesintespri ve dir Lesintespri resanti enn lemosion, enn santiman de profon touse diker interyer ki fer parski ou pa pe realize ki ou pe fer. Dayer, Zezi Kris mem, li dir sa kan li ti pe al mor, li dir, "Papa, pardonn zot parski zot pa kone ki zot pe fer." Se pa ki bann dimoun la pa ti pe kone ki zot pe fer, Zezi Kris pe koz par konpasion. Parski kone sa parol la, li plis ki pardone. Parski kan ou ena konpasion, kan ou pardone, frer e ser, pardon la, li pa vinn vreman enn eskiz, oubien, done, mo pe eskiz twa, apre demin, tan li arive reofans ou, ou repans bann kiksoz ki kapav finn fer ou diran plizier zane, ou repans lor la, ou reviv li, ou remedit lor la. Me kan Zezi Kris dir, "Per, pardonn zot parski zot pa kone ki zot pe fer," la, frer e ser, li vreman enn pardon ranpli de konpasion. Ki fer? Parski li konsian ki seki bann la pe fer li la, ena enn konsekans grav. Sa ki mo pe dir, ou konpran? Ena enn konsekans extra grav, enn pinision extrememan grav, me ranpli de konpasion, li dir, "Segner, pardonn zot parski konsider zot kouma enn kikenn ki pa pe kone ki zot pe fer, pardonn zot, Segner." Koumsi, kan pardonn zot, ve dir koumsi zot pa fer sa, zot pa pe fer sa kont mwa. Se sa. Kan ou pardonn enn dimoun, koumsi li pa pe fer sa kont ou. Hein? Ou pa zis pardonn li dan lesans ki koumsi, parski ou dir, "Akoz mo enn anfan de Die, mo pardonn li pou mo fini enn fwa," oubien mo pardonn li parski mo anvi ki mo relasion avek Bondie li kontign existe. Sert, se enn rezon. Mo pardonn enn dimoun pou ki mo gard mo relasion avek Bondie touzour korek. Me plis ki sela, mo pardonn li parski mo pa le ki sa konsekans ki pou tom lor li la, arive tom lor li. Sa se konpasion. Mo al enn tigit pli an profonder, to trouve. Get Etienne, par exanp, anfas de Saul de Tarse, ki ti pe tie li, pe detrir li. Saul de Tarse, sete selwi ki ti pe al partou, may tou bann kikenn ki krwar dan Zezi Kris, ki ti pe konfes le nom de Zezi Kris, atrap zot, bat zot, zet zot dan prizon, mem tie zot. E la, kan li finn gagn Etienne, frer e ser, ki Etienne pe koz avek li laparol de Die, pe koz avek bann dimoun laparol de Die, zot finn atrap li e Saul de Tarse, responsab de so lamor, pe al tie li. Dakor? Etienne dir, "Segner, pa inpite so pese, savedir pa konsider so pese. Ki pa pey konsekans de sa mal ki li pe fer la." E so lapriyer exose, frer e ser. Ou kone lapriyer ki akonpagne par konpasion, enn pardon ki akonpagne par konpasion, la, li exose, frer e ser. Li exose. Labib dir nou, Saul de Tarse, gran persekiter, gran lennmi de Levanzil, enn kikenn ki arive, frer e ser, pe fer ditor lev de Die. Finn tie plizier kretien apar Etienne, frer e ser, finn bles plizier kretien avan Etienne. Li pe al tie Etienne, lapide, frer e ser, pe tie, pe pran bann gro gro ros, pe pil lor so latet, pe pil lor li pou tie li, e Etienne arive mor, me avan li mor, li lev so lizie osiel, li trouv laglwar de Die, li trouv Zezi Kris pe debout a ladrwat de Die. Ou kone ki vedir Zezi Kris debout a ladrwat de Die? Etienne, se parski li finn pardonn Saul de Tarse avek konpasion, frer e ser, Die permet li gagn vizion. Ou trouv enn dimoun, frer e ser, anfas de persekision, li gagn vizion, anplas d'enn persekiter. Kot li ti kapav les li gagn par laenn, par lamertim, li dir, "Segner, to trouve, li pe persekit mwa, Segner, gete ki to kapav fer. Bon, mo pe ale, mo pe vinn ver twa." Non, frer e ser, li dir, "Segner, pardonn li. Pa konsider so mal ki li pe fer." E vremem, Die pa konsider so mal. Kifer? Parski Die sanz Saul de Tarse. E limem ki vinn lapot Pol, lapot Pol. Lapot Pol, se enn kikenn, frer e ser, ki finn sove par gras, kouma li dir, se par gras ki mo devan zot, se par gras ki mo pe ansegn zot tou kitsoz ki mo pe ansegn zot, se par gras ki mo pe exers enn minister devan zot, se sinpleman par gras, parski mo ti enn pir lennmi, mo ti enn gran persekiter, mo ti enn kikenn ki pe detrir lev de Die, mo ti pe rezinbe kont Lekris, mo ti pe persekit Lekris. E dayer, Zezi Kris, kan ti aparet avek li, frer e ser, Zezi Kris dir li, "Kifer to pe persekit mwa?" Li dir, "Be, mo pe persekit twa, kisannla mo pe persekite?" Li ti pe persekit legliz, Zezi Kris dir, "To pe persekit mwa." Li pa ti pe realize ki kan li ti pe persekit legliz, li pe persekit Zezi Kris limem. E Zezi Kris pardonn li, frer e ser, vinn enn gran apot. Trwa kar bann lepit di Nouvo Testaman ekrir par lapot Pol, trwa kar bann gran vizion ki legliz, konsernan legliz. Vizion, me ninport ki domenn, ki son don spiritiel, don ministeriel, konba spiritiel, e larezireksion de bann kretien, laveni de Kris, et cetera. Ok? Tou, nou kapav al an detay. Nou kapav al tou an detay, tou bann revelasion ki Die finn donn Pol, pourtan ti enn gran persekiter. Seki vedir, frer e ser, si ou arive pardonn ninport kisannla ki kapav pe persekit ou atrosman, oubien outrazman, pardonn li avek konpasion. Dir, "Segner, mo pa le ki sa konsekans ki ti bizin gagne parski li pe persekit mwa tom lor li. Segner, mo demann twa, pardonn li e liber li de sa, dan lesans ki fer li konn twa, fer li gout a to lamour, fer li gout a to konpasion." Mersi Segner, gloire à Dieu. Alor, enn lemosion akonpagne d'un chagrin, du chagrin que l'on éprouve pour la souffrance et le malheur des autres. Extraordinaire. Se sa ki vedir konpatir, konpasion. Enn lemosion akonpagne du chagrin que l'on éprouve pour la souffrance et le malheur d'une personne. Me selman li pa aret la, se pou sa ki toutaler mo ti dir ou ki sa se pitie sinpleman. Pitie, se enn emosion ki enn dimoun li resanti dan, par exanp, li dan enn mortalite. Li dir, "Mo ena pitie kan ou get sa madam la, ou gagn pitie, kan ou get sa zanfan la, ou gagn pitie. Kan ou al lopital, ou get sa dimoun la, ou gagn pitie. Kan ou get sa pov la, ou gagn pitie. Kan ou get sa bann zanfan la pena manze, ou gagn pitie." Li sinpleman enn sagrin ki ou gagne pou sa dimoun la, enn lemosion, right, ki ou eprouve kan ou trouv soufrans bann lezot dimoun, enn pwin se tou, li aret la mem, pwin. Full stop. Me lakonpasion, li vedir, li kontigne. E enn deziem instans akonpagn ou lerla. Kan ou gagn sa lemosion akonpagne du sagrin a linteryer de ou leker, de ou let profon, pou lasoufrans e maler dezot, sa kou la ou gagn enn dezir ardan pou vinn ed sa kikenn la, pou trouv li sorti ladan, pou trouv li fer lexperyans avek Bondie. Sa se enn lot zafer. Akoz samem ki kan nou pou get bann lexanp dan Labib toutaler, konsernan Zezi Kris, nou pou arive trouve kouma Zezi Kris, a sak fwa ki li pou azir dan lavi enn dimoun, li emi de konpasion. Vedir ke li eprouv enn sertin sagrin, enn sertin tristes profon, enn lemosion pou enn kikenn. Mem li dir nou, Zezi Kris ti emi kan ti arive, nou pou get sa toutaler, ti emi kan ti arive antann e trouv Mart avek Mari pe plore e ki Lazar finn mor, li ti emi, li ti fremi an son lespri, hein, e ti mem plore, toutaler nou pou get sa, hein. Me selman, li akonpagne avek enn dezir instan, ardan, pou ed sa dimoun la, pou permet li sorti ladan. Dapre Amplified Bible, konsernan Ebre sapit 4 verse 15, mo ti dir ou konpatir. Kan li koz konpatir, li dir understand. Kone, understand vedir ou bizin arive konpran. Si ou anvi ed enn dimoun, ou bizin arive konpran dan ki leta li ete. Ou bizin arive, kouma nou dir, soufrir pou konpran set soufrans dezot. Sa ve pa dir ki nou bizin kontign soufer. Pa sa mo pe dir, ou konpran mo pe dir la. Kan dimoun pe soufer, ou bizin arive enn moman done resanti sa soufrans ki li pe resanti la, pou kapav kone kouma ou kapav ed li. Parski parfwa, si nou trouv enn dimoun dan lebezwin, nou donn li larzan, nou donn li manze, nou donn li par pitie. Me nou pa finn donn li parski nou pa finn vreman resanti ki ti pe resanti kan li pena manze. Sa ki vedir konpatir. Understand. Nou konpran. Lerla ki nou dir dan enn fason parle, to bizin rant dan so soulie, to bizin rant dan so lapo. Nou tann dimoun koz koumsa? Si ou pa rant dan soulie enn dimoun, oubien rant dan so lapo, ou pa pou vreman resanti ki li pe resanti, ou pa pou vreman kone ki li pe pase exakteman. Si ou anvi ed enn dimoun, se sa ki apel konpasion. Konpasion vedir ou ed enn dimoun. Ou rant dan so soulie pou kapav tir li ladan. Ou rant dan so soufrans pou kapav tir li ladan. Ou resanti. Akoz mem ki toutaler kan mo koz avek ou, kouma kan nou priye, mem kan nou priye pou bann dimoun, mo pe la, mo koz enn tipe avek, mo kone boukou bann ki dan lev plito, kan ou priye pou bann dimoun, ou priye par konpasion. Kan ou pe poz lame dimoun, ou pe poz lame par konpasion. Right? Li pa enn show off sa, poz lame lor enn dimoun pou fer enn show off. Parfwa mo trouv enn dimoun kan pe tonbe, pe roule anba, enn dimoun pe riye, me se pa konpasion sa. Ou ti a kontan ou mama roule koumsa anba, ou ti a kontan ou ser roule koumsa anba. Ou ti a kontan ou frer ki, ou pros frer pe roule, pe kriye, pe kriye, pe tord de douler anba, demon pe zwe lor li. Pou montre ou dan minister Zezi Kris, kan li ti exerse minister an faver bann dimoun ki pe kime, pe kriye demon lor zot, kouma li ti ranpli de konpasion pou sa bann dimoun la, pou tir zot ladan. Olie ki ou riye, olie ki ou boufone, olie ki ou moke. Dakor? Bon, mo pa dir ou pe fer sa. Ou pe dir ena dimoun fer li. Wi. Zot riye, zot boufone, moke. Me se pa sa ditou. Ou bizin, konpasion vedir, ou bizin konpran, kone. Mo rapel enn fwa ti ena enn kikenn ki ti pe priye toultan bann dimoun, fer sas demon lor bann dimoun, li ti priye bann dimoun la, li dir dimoun la, kit dimoun la, ale. Dimoun la finn gagn boukou dimal lor so lekor. Parski fer, li pez par isi, li pez par laba, li pez so labous, li pez so lame, ena mark nwar isi, mark nwar laba. Ena letan finn fini, demon finn fini ale, ena sa bizin al rod medsinn pou bwar, pou tir douler par isi, par la. Kifer, li pa fer li par konpasion. To pe sas demon, wi, me to pe britaliz dimoun la. To pe britaliz dimoun la. Sert, to bizin, konpasion vedir to bizin ena lamour pou lepeser, me pa lamour pou lepese. Lamour pou lepeser. Se sa ki vedir konpasion. Ou ena lamour pou lepeser, me pa pou lepese. Fode pa ou ena konpasion pou lepese. Ok? Par exanp, enn dimoun li ena enn move lespri, ou bizin ena laenn pou sa lespri ki lor li la, me pa laenn pou dimoun la. Ou ena laenn pou sa demon ki pe fatig li la, ki pe azir otraver de li, me ou pena laenn pou dimoun la mem. Parski la, li pa apel, ou pena konpasion la, la. Ou pa kapav trouv li delivre. Ou bizin ena konpasion pou li dan sans ki, setadir ki kouma li pe tourmante, kouma li dan bann moman li pe soufer, mo ti a kontan ki li delivre pli vit posib de sa sitiasion la, ki sa demon la kit li, ou gagn laenn pou sa demon la, ki demon la bizin kit li enn fwa pou tout, afin ki dimoun la delivre, li vinn normal. Aret soufer. Understand. Sympathize. Nou apel sa, an dot mo, sinpatize. Parfwa nou tann dimoun dir koumsa, "Mo sinpatiz avek ou." Eski vreman to pe sinpatiz avek enn dimoun? Li rant dan lanterman enn dimoun, dir, "Mo sinpatiz avek ou." Apre, kouma li sorti dan lanterman, li ale, li pa revinn zwenn sa dimoun la, sa bann vev la, sa bann zanfan. Taler mo montre enn pasaz kouma eski ti sinpatiz avek enn vev dan enn gran dimansion e li ti manifeste so pwisans par lakonpasion. Li ti konsian ki sa dimoun la finn perdi enn kikenn dan so lakaz, ninport kisannla ki kapav perdi, me sinpatiz, apre fini ale, pa bliye li net la. Sa se lamour natirel, mo ti dir ou, depi o komansman. Lamour natirel avek lamour de Die, sirnatirel, li totalman diferan. Nou pa sinpatiz avek soufrans enn dimoun, dan lesans ki, koumsi, nou sinpleman sinpatize, ki sa, mo sinpatiz avek li, mo realize li pe soufer, enn pwin se tou, mo pe montre ou ki nou bizin al pli lwin ki sinpatize, dan lesans ki nou bizin rant dan konpasion. Se pasaz la, si ou al dan Amplify, ou pou trouv sa mo la mem, sympathize. Parski kan ou pe sinpatiz avek enn dimoun, vedir koumsi ou pe partisip dan so maler, me eski vreman nou pe sinpatiz, nou pe partisip dan so maler? Se pa sa. Sinpatiz dan so maler vedir nou konsian ki dan enn moman soufrans, enn moman de douler, kot li bizin gerizon, li bizin delivrans, kot li bizin mem enn restorasion. Nou, tousala nou pou trouve dan sa letid la, ki kan Zezi Kris li azir par konpasion, ou trouv restorasion, ou trouv dimoun geri, ou trouv dimoun delivre, ou trouv dimoun transforme, ou trouv mirak arive dan lavi bann dimoun. Se sa ki vedir konpasion pou Zezi Kris. Li pa zis sinpatiz avek zot, dir, "To kone, mo sagrin, mo trouv zot bon, zot kouma bann brebi ki pena berze, mo sagrin zot, mo sinpatiz avek zot. Get kouma zot tousel, tousel, get kouma zot pe egare, get kouma zot finn perdi dan bwa, dan lafore. Ayo, mo sagrin zot." Se fini. Non, non, li dir, kan li dir sinpatize, vedir sympathize, vedir Zezi Kris konsian ki zot finn egare, me li dir avek so bann disip, nou bizin priye afin ki Lemet donn bann zouvriye pou lamwason. Dakor? Donk nou bizin pou fer enn devwar. Donk nou bizin ena shared feeling. Shared feeling, vedir nou bizin bann santiman partaze dan lafebles. Enn dimoun li feb, nou partaz so febles dan lesans ki nou rann li for. Parski mwa mo for, li, li feb, kan mo met mo for avek so feb, li nepli santi li feb, li santi li for. Akoz samem ki li dir nou, nou bizin antour bann ki feb, nou bizin antour bann kikenn ki dezole, nou bizin antour bann kikenn ki afole, bann ki dekouraze, mem nou bizin mem ed bann kikenn ki feb dan lafwa, parski ena, pa tou dimoun ki dan mem nivo de fwa ki nou. Nou kapav santi ou dan enn gran lafwa, ou dan enn lafwa siperyer, ou kapav enn lafwa ki kapav transport bann montagn, me ena dimoun ki kapav, li pena santi li ena sa lafwa pou kapav transport bann montagn la. Mem enn ti kolinn, mem enn ti ros mem, li pe kapav transporte. Parski ou bizin arive, pa dir li, "Mo sinpatiz avek twa, to ena enn ti lafwa kapav transport enn ti ros, ok, mo sinpatiz avek twa." Non, to antour li, to ankouraz li, to ed li, to koz avek li, to kominik avek li bann parol de fwa pou permet ki so lafwa osi pran enn form e ki ansam avek li, mo nou dir, siport les souffrances des autres, porte les fardeaux des uns et des autres, afin ki sa kikenn la sorti dan so sitiasion konplike e difisil ki li kapav trouve. Shared feeling dan les faiblesses. Shared feeling. Amplified Bible dir sa, shared. Enn santiman partaze. Dan lamaladi, dan lasoufrans, anfas de bann eprev. Shared. Dan lamaladi, dan bann moman difisil, dan lasoufrans, dan bann leprev. Nou bizin arive ena konpasion, frer e ser. Sert, mo konsian ki, frer e ser, etan enn anfan de Die, nou dir Bondie pe beni nou abondaman, Bondie pe azir dan nou lavi abondaman, nou pe progrese boukou, nou pe anrisi. Me mo dir enn zafer, larises, si ou zis akimil li dan ou lavi, zis pou dir ki Bondie pe beni ou, li pa vreman larises de Die. Kan Die li donn ou larises, li oule ki ou partaz avek bann ki pena. Konpran mo pe dir? Parski la réussite d'un homme, Li pa depann konbien rises li finn gagne de lapar de Die. Laresis enn om, li depann konbien li partaz avek bann dimoun ki dan lebezwin. Akoz ki samem ki nou pou vinn lor la pli tar, laparol de Die dir nou dan Zak, si to dir to ena lafwa, to trouv to kamarad pena manze, pena linz, e to dir li, ale, al resof twa, oubien, mo rann gras a Die pou twa, to pou gagn manze, pa zwazo pou vinn, korbo pou vinn kite kot twa. Non, Bondie dir korbo la, se tomem sa. Donn li korbo, donn li manze la. Ale, mo priye pou twa, korbo pou vinn kit manze pou twa. To ena manze, to donn li. Se sa konpasion. To realize ki si to ena manze, to pe manze, sa dimoun la pena manze, ki apel konpasion. To kapav manze kan to kamarad pena. Se sa ki arive dan lemond, kan nou get lemond antie. Si ena pei, frer e ser, ena zanfan pe vinn baton lezo. Pa baton lezo, lapo lezo. Lapo lezo. Lapo pe koul lor lezo. E to get zot, pei pov, mo pe dir ou. De lot kote, ou pe trouv bann et imin pe anrisi, anrisi, extrememan ris, ki zot pe mem pe konstrir bann zarm, zot pe konstrir bann veikil, e, mo nou dir ki de lespas, dan bann de milion e de miliar, pou pa dir de miliar e de miliar, de miliar, de miliar, de miliar darzan. Kan akote de zot, zot vwazin, zot vwazinn pena manze. Dakor? E se vre ki ou mem, frer e ser, ou kapav ena enn fami ki dan lebezwin. Ou kapav ena enn vwazin ki dan lebezwin. Hein? Fer ou enn devwar kouma enn anfan de Die, ranpli de konpasion, aprann donn lezot, aprann partaz ar lezot. La, mo pe komant sinpleman lor seki Ami Fay finn dir mwa, dakor? Me kan nou pou vinn lor bann lexanp dan Labib, kouma Zezi Kri ti azir dan lavi bann dimoun, li pou vinn bann pli gran, nou pou gagn bann pli gran lide, pli gran lide lerla. Parol de vi dir nou, un grand prêtre est capable de souffrir avec nous dans nos faiblesses. Enn gran pret ki kapav soufrir avek nou. Ou ena ki kouraz ou kapav ena ki kou, kan ou trouv ou dan enn moman difisil, e ou arive kone ki ou ena enn Die ki kapav ed ou dan sa moman difisil la? Ou kone ki ete sa? Kan ou kone ki ou dan enn moman difisil, e ou arive kone ki sa Die ki avek ou la, li konsian ki ou dan enn moman difisil, li kone ki vedir kan enn dimoun li dan enn moman difisil, e li la pou ed ou. E li pran nou lexanp de Zezi Kri. Kifer li koz koumsa lor Zezi Kri, ki kapav soufer ansam dan nou febles? Li pe montre nou ki Zezi Kri, kan ti vinn lor later, ti vini kouma enn sinp om, kifer? Pou kapav fer nou gagn lide ki li, kom le Fils de Dieu, ki ti avek Die dan so laglwar, li kit sa pou vinn sur later, pou vinn partisip dan lasoufrans dezom, pou mars ansam avek lezom. Kan li get enn dimoun pe malad, li pa ti gagn riye kan li get sa. Li pa ti insansib. Non, frer e ser. Aktielman, ki nou trouve, frer e ser, nou trouv bann dimoun indiferan aktielman dan lemond. Bann dimoun insansib, indiferan e insansib a lasoufrans fizik, a lasoufrans spiritiel dezot. Pa bon ditou, frer e ser. Akoz mem ki nou ti lir taler la, dir fode pa ki nou ena enn ot opinion de noumem. Dan Romin, lapot Pol dir sa, ot opinion de noumem. Parski si nou ena enn ot opinion de noumem, nou pa pou kapav ed enn dimoun reelman. E si nou pe ed li, nou pe ed li, kouma nou dir, pou nou prop laglwar. Eski ou pe konpran la? Pou nou prop laglwar. Ki mo dir enn zafer? Si ou bizin donn enn dimoun manze, ou pa bizin pas lor televizion ki ou pe donn manze enn dimoun. Parski li dir nou, kan ou lame drwat donn enn kiksoz, fode pa ki ou lame gos kone. Ou pa bizin dir sa. Si enn dimoun dir, kone mwa, kone komie mo done, kone komie dimoun mo donn manze, komie dimoun mo donn bwar, be ou pa bizin dir sa. Si ou done, ou pa bizin dir. Ki ou pa bizin dir? Se parski ou pe done, ou pe anvi vinn popiler, ou pe anvi montre ki enn dimoun tro zenere mem. Mo montre ou sa pli tar, kan nou koz dan 1 Korintien sapit 13, an parlan de lamour de Die, kouma li dir nou, mem si ou arive donn ou bann dibien o pov, si ou pena lamour, ou nanye ditou. Li pa servi nanye. Si ou pe donn sa parski ou pe donn pou gagn sertenn fierte, pou gagn sertenn loner, pou ki dimoun dir, "Mama, sa kikenn li ti fran, sa ki kontan fer sarite sa, sa ki done boukou sa." Non, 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 non. Ou bizin, kan ou pe done, mem si dimoun pa kone, me ou pe done parski ou konsian ki Die finn donn ou, afin ki ou kapav partaz avek lezot. E sa larezon priyoriter. Ki se tou dir ou ena boukou kas, ou ena boukou kas, ou, Kan ena dimoun ki pena ditou, zame mo konn tire. Mo rann gras a Die pou bann dimoun ki toultan rann temwagnaz, ki Die beni zot parski zot aprann done. Sa, se enn bon lexanp. Kan ou aprann done, Bondie beni ou ankor. E pli Bondie beni ou, kontign done. Parski kan Bondie pe donn ou, se parski pou kapav donn. Li pa donn sa ninport kisannla. Li dir, Dieu donne la semence au semeur. Li donn lasemans au semeur. Se parski ou seme ki Die donn ou lasemans. Parski si li pou donn ou, e ki ou pa pou al done, li pou aret donn ou apre. Parski li dir sa, mo pou donn li, li pran dan so larmwar. Li pa pou kontign done ankor. Me si ou aprann done, li pou redonn ou ankor, lerla mem kot ou le, li fer enn flo. Sa madam vev de Sarepta la finn kontign trouv lafarinn avek delwil ogmante dan so lakwizinn. Kifer? Parski li finn done. Letan li done, li kontign gagn lanouritir pou li e pou leprofet osi. Parski li finn aprann e kontign done pou laglwar de Die. Le Die li konpran nou. Kan nou koz konpasion, vedir, li konpran, e pa selman li konpran nou soufrans, me li pre pou intervenir. Pre pou intervenir. Sa ki zoli. Konpran soufrans, c'est une chose, me intervenir, c'est une autre chose. Ou finn al trouv enn dimoun pe soufer, dir, "Ah, yo, mo gagn pitie." Ou gagn sa bann zanfan la, ou gagn pitie. Apre, li fini la mem. Pa bon. Ayo, mo santi kiksoz kan mo gagn bann zanfan la, ou apel li pitie ou, me ou santi kiksoz dan ou leker, ou dir, "Non, mo bizin ed sa bann zanfan la, mo bizin fer zot sorti dan sa sitiasion konplike la, dan sa sitiasion de povrete extrem la, mo pe anvi tir zot ladan," lerla ou fer kiksoz pou tir zot ladan. Right? Sa se enn lot zafer. Donk, dan tradiksion pasion, non? Li koz nou ki enn santiman d'être compris. Enn dimoun ki, atraver lakonpasion, li santi, li resanti kelke soz, se li enn kikenn ki finn et konpri. E sa kikenn mem tap mo laport, finn ed mwa, li dir, ena kiksoz finn pase dan so leker. Sa kikenn la finn priye pou mwa, right? Li finn intervenir. Li finn ed mwa dan sa sitiasion la. Mo resevwar enn mirak. Mo finn et konpri, savedir. Li finn konpran mo sitiasion. Li montre mwa sorti dan sa sitiasion la. Sa ki vedir santiman d'être compris. Ok? Bon. Mintnan, koute mwa bien sir. Koute mwa. Les mo koz avek ou lor konsernan pitie. Kan enn kikenn arive, ena pitie pou ou, li manifeste pitie pou ou. Zot pou remarke ki dan laparol de Die, avan ki nou koz la, ena boukou de zan, zot, dan Labib, mo pe dir, dan Nouvo Testaman, letan zot vinn ver Zezi Kris, li dir, "Jésus, fils de David, aie pitié de nous." Aie pitié de nous, kifer zot servi sa langaz la? Se parski zot finn toultan trouv dimoun exers pitie an zot faver. Zot finn trouv dimoun exers pitie dan zot faver. Lerla, letan zot vinn ver Zezi osi, zot servi mem langaz. "Segner, ena pitie pou nou." Koumsi, kouma bann dimoun la finn ena pitie parski, taler nou pou get enn pasaz. Right? Zot osi parey, zot pe atann ki Zezi Kris regard zot avek enn regar de pitie. E ou kone kan enn dimoun li get ou avek enn regar de pitie, ou kone avek ki santiman li pe regard ou? Pa konpasion. Avek enn santiman de siperiorite. Ti ve, mo ena pitie pou twa, mo kapav fer kiksoz pou twa. Ki to le mo fer pou twa? To anvi manze dan to lavi, to anvi mo donn twa kiksoz, komie to bizin, mo fer li pou twa. Enn santiman de siperiorite. Enn santiman pou kontrole. Ena dimoun zot dir zot manifeste pitie pou bann kikenn, me dan ki fason zot exers pitie pou enn dimoun? Pou donn enn lespri kontrol lor sa dimoun la, pou kontrol li. To vinn esklav de sa kikenn la, parski li finn ed twa. Right? Alor, li exers enn kontrol lor to lavi. Oubien, mintnan, Sa kikenn ki pe exers pitie an ou faver la, li pe exers enn sertenn siperiorite lor ou lavi, mintnan ou santi ou koumsi ou resanti enn sertenn imiliasion. Ou finn vinn enn lobze pou sa kikenn la. Li pe abes ou, li pe imilie ou. Ou santi ou abese. Mo krwar ou pe konpran ki mo pe dir ou. Alor, seki ve dir ke se pa sa. Mo finn dir ou ki zot exers, pi zot finn demann, souvan defwa zot demann Zezi, ena pitie pou nou, se parski dan zot lavi, toultan bann dimoun finn exers pitie pou zot. Si nou get enn pasaz ansam, nou kapav montre ou, ou kapav gagn lide pli kler, se dan Matie, le sapit 20. Ki mo montre ou dan sa pasaz la, frer e ser, e kouma ena enn diferans ant pitie avek konpasion. Right? Pitie e konpasion. Zezi Kri pa ti exers pitie dan lavi bann dimoun, li ti exers konpasion. Matie sapit 20, le verse 29. Ou krwar finn trouv li? Right. Ki li dir? Lorsqu'ils sortirent de Jéricho, une grande foule suivit Jésus. Et voici deux aveugles, assis au bord du chemin, entendirent que Jésus passait et crièrent : « Aie pitié de nous, Jésus, fils de David. » To trouve? Li dir nou, de aveg ki ti pe asiz o bor di semin. Asiz o bor di semin, ki fer asiz o bor di semin, de aveg? Se pou mandie. Zot pa kapav amenn enn lavi normal, parski zot aveg. Pou zot kapav travay, zot pa kapav travay. Alor zot res dan bor sime pou demann kas. Parski veye, toultan dimoun finn exers pitie. Ena dimoun li ta pase, zot pa mem get dimoun la, zet enn larzan devan li. Ena dimoun dan sime, dan Moris, nou kapav trouv sa, ou pe pas kot enn kikenn, ou trouv li dan enn bezwin, ou nek vini, ou nek kit enn kas dan so lame. Oubien ou donn enn kas pou li manz enn dipin, oubien manz kelke soz. Ou fini ar li, ou pe ale. Ki ve dir, ou pe konsantre selman pou donn enn ti kas, fini ar li. Me Die, kan li pe get sa kikenn la, li pa le sinpleman donn li larzan, li. Bondie, kan li gete, li trouv li koumsi pe sorti ladan, parski li sorti dan sa sitiasion la pou amenn enn lavi normal, pou amenn enn lavi de benediksion, enn lavi kouma tou lemond. Li kapav ena enn fami, li kapav ena enn fwaye, li kapav ena zanfan, sa kikenn la, ki Die oule donn li. Me nou, kan nou gete, nou gete, li donn enn ti kas pou li viv azordi. Ki tanto li bizin manze, li kapav gagn ti manze pou tanto, oubien enn bout dipin pou demin gramatin. Akoz samem ki kan Labib dir nou, Zan avek Pier devan letanp, nou dir avek sa kikenn ki ti paralize la, nou pena ni lor ni larzan pou nou, to kone, si nou kontign nou ta lor larzan devan, laba, misie, si nou kontign nou ta kas, to pou kontign res dan to leta ki to ete, parski to pou kontign vinn la, to pou dibout la, to pou get nou, nou pou donn twa kas, to pou al lakaz, to pou manz enn ti kiksoz, to pou revinn la demin, to pou redemann kas, to lavi pou al koumsa mem. Se pa sa ki ve dir konpasion pou nou, misie. To pe anvi ki nou exers pitie pou twa. To pe tann to lame ver nou parski to pe atann ki nou fer kiksoz pou twa. Me misie, nou pena ni lor ni larzan pou donn twa. Se pa pitie ki nou pou donn twa. Seki nou ena, se, au nom de Jésus-Christ de Nazareth, lève-toi et marche, vedir leve, geri, delivre, transforme, resevwar enn mirak de Die, epi to pou ena enn lot lavi, to kapav amenn lavi kouma tou dimoun, to kapav fer lexperyans davantaz avek Bondie. La, si mo donn twa sa larzan la, misie, se koumsi mo pe lapes pwason pou twa, me si to permet mwa koumsi priye pou twa, o nom de Zezi Kris, to geri, be, to pou kapav sorti la, to pou al lapes, to pou gagn pwason pou twa mem, pou to fami, pou tou dimoun ki to kapav done. Seki ve dir ke konpasion, frer e ser, li fer nou al pli lwin ki pitie. Pitie, dimoun la zis pitie de nou, fer enn ti ed pou nou sinpleman, me lakonpasion, Die, li restor nou lavi. Die, li retabli nou lavi. Die, li donn nou enn lavi normal kouma tou dimoun. Die fer nou zwir le boner. Die permet nou avanse. Kifer? Parski li enn lavi sirnatirel. Li enn lavi ranpli de konpasion de Die. Dakor? Alor, set om pe kriye o bout di semin, "Aie pitié de nous." Akoz sa, taler mo ti pe dir, ok, kifer zot pe dir, "Aie pitié de nous"? Parski toultan zot finn res dan bor sime, e toultan dimoun ti vini, ti donn zot kas. Oubien lot vini donn enn bout dipin, oubien enn per dal pouri. Donn zot kelke soz pou zot manze pou zordi. Oubien lot vini donn zot enn ti palto met lor zot, ki zot pa pe servi lakaz. Enn ti soulie. Aie pitié de nous, Segner, gete ki to kapav fer pou nou. Ena enn pitie pou nou, Segner. Lafoul dir zot res trankil. Kifer lafoul ti pe dir zot res trankil? Li sinp. Parski lafoul ti pe panse ki parey kouma toulezour ena bitie pase, donn set om argent, mintnan set om pe interonp Zezi Kri pou dir Zezi Kri donn li kelke soz li osi. Be res trankil, nou pa abitie donn twa, nou pa deza donn twa larzan toule kan, kan to vini, nou pa abitie donn twa kas. Ki kas, ki to pe rode ankor avek Zezi set fwa si? Kapav enn ladan pe dir, mo fek donn twa la, mo fek pase, mo donn twa, ki to pe rode ankor? Res trankil. To pa ase pou azordi, pou to viv pou azordi, demin kan to va revini, nou va redonn twa ankor si bizin. Res trankil. Labib dir nou, la foule le reprenait pour le faire taire, mais il criait plus fort. Ki ve dir ke set om, lefe ki finn pous pou kriy pli for, mem ki pe dir Zezi, aie pitié de nous, se ke zot pe permet enn mirak de Dieu, la compassion de Dieu manifeste. La persistans, la, omwin zot finn montre enn sertenn persistans dan Zezi. Parski zot kone ki seki bann lezom pe donn zot toulezour, seki Zezi Kri pou donn zot, li pou totalman diferan. Kone seki Zezi donn nou, seki larelizion li donn nou, totalman diferan. Kone sa? Lemond li donn ou pitie dan bann moman difisil, li imilie ou, zot servi enn latitid de siperiorite lor ou, koumsi ena pitie pou ou, me tandis Zezi Kri, kan li pou get ou, li pou met ou lor mem etazer avek li, lor mem nivo avek li, li pou fer kiksoz dan ou lavi, e li donn ou pouvwar, li pou dir ou fer, Zezi Kri dir, mo fer, zot fer, parfwa zot fer bann mirak pli gran seki mo finn fer. Li fer parski Zezi Kri, li konpasion. Li pa anvi dimoun la, li dir Pier, mars lor delo, to osi, mo marse, to osi, to kapav marse. Sa se konpasion, sa. Si pa ti ena konpasion, li dir Pier, trankil, mo dir, mo tousel kapav mars lor delo, Pier, ki to pe rod fer, Pier? To osi to rod mars lor delo. Mo tousel gagn drwa mars lor delo, Pier. Mars lor delo rezerve pou mo tousel, sa. Non, li dir Zezi, li dir Pier marse. Sa se konpasion de Die, frer e ser. Konpasion de Die ve dir Die li rant dan enn resantiman, li trouv dan enn maler, li kone ki sa maler la, se pa so plan sa, pa so plan sa. Konpasion ve dir, li fer twa vinn dan so plan. Konpasion de Die ve dir, li tir twa dan enn plan ki pa pou li, li fer twa rant dan so plan. Se sa ki ve dir, se sa ki fer ladiferans ant pitie avek konpasion. Lakonpasion ve dir, to rant dan plan de Die. Se sa ki ve dir konpasion. Dakor? Kan Labib koz nou konpasion, Die li konpatisan, ve dir, konpatisan ve dir, li pa kontan dan ki sitiasion to ete, parski sa sitiasion la, se pa li ki donn dan sa sitiasion la, li pe les twa dan sa sitiasion la, pou met twa dan plan ki li ena pou twa. Se sa ki ve dir konpasion. Alor, Pier, frer e ser, li dir avek set om, li dir avek Zan, li dir avek set om, nou pena ni lor ni larzan pou donn twa, me seki nou ena pou donn twa, donn, o nom de Zezi Kri, lev twa, mars. Labib dir nou set om, li leve, li marse, li sote, li pile, li rant dan laprezans de Die, dan letanp, li sote, li danse, tou, dan lazwa, e so lavi finn sanze totalman. Li nepli revinn la demin matin, vinn asiz deor la, devan letanp. Demin kan li vini, li pou dan letanp, sa kou la. Pe ekout laparol de Die. Yer li ti devan letanp. Azordi li dan letanp. Apre demin li pou dan letanp. Li ale koumsa la, kifer? Parski konpasion finn manifeste dan so lavi. Kan lakonpasion de Die manifeste dan ou lavi, frer e ser, ou lavi sanze, ou nepli parey. Ou pa kapav, enn kikenn dir mwa li fer lexperyans de lakonpasion de Die e so lavi ankor parey kouma avan li ti fer lexperyans de lakonpasion de Die. Lakonpasion de Die, kan li manifeste dan ou lavi, ou lavi li totalman e totalman sanze pou laglwar de Die. Sanze totalman pou laglwar de Die. Dakor? E nou kontign sa pasaz la, li dir, lerla Jésus s'arrêta, les appela, apel le de aveg, et dit, que voulez-vous que je fasse? Donk, souvan defwa, mo mem mo finn fer remark lor la, mo dir, ebe, kifer Zezi Kri dir, ki zot le mo fer pou zot? Parski nou kone kan de aveg pe vini, e li kler ki zot bizin demann Zezi Kri, ki nou anvi trouv kler. Me kifer Zezi Kri poz sa kestion la, ki zot le mo fer pou zot? Li poz sa kestion la, kifer? Parski eski sa de personn la pe kour apre lapitie oubien pitie ki Die kapav manifeste dan sa, fer kiksoz pou zot aster la, oubien zot pe sers konpasion de Die? Ki to le mo fer pou twa? Ki ve dir ke, lerla ki zot dir, Seigneur, que nos yeux s'ouvrent. S'ouvrent, ve dir ke nou anvi ki nou lizie li ouver e ki nou kapav amenn enn lavi normal, enn lavi beni, enn lavi erez, enn lavi de reisit. Parski aktielman, toulezour, nou pe bizin vinn la, tal lame, demann kas, dan bor sime, nou lavi, nou pas nou letan dan bor sime. Nou letan se dan bor sime. Me nou ena enn lavi normal, kot nou kapav ena enn travay, nou pe travay, oubien nou kapav ena enn fwaye, nou ena enn fami pou nou kot nou pe reste, nou marye petet, nou pa kone ki laz zot ena sa bann aveg la, me kinport, nou kapav ena enn lavi normal, nou kapav rant dan enn biznes, nou kapav koumans enn biznes, nou kapav omwin fer lexperyans avek Bondie de so lamour, de so konpasion davantaz, e nou kapav partaz avek lezot ki dan bann sitiasion difisil. Mo krwar ki sa bann aveg la, kan zot sorti la, frer e ser, kan zot finn kontign zot larout, zot bizin koz avek bann dimoun, pou dir bann dimoun, Zezi kapav geri zot, zot bizin krwar dan Zezi Kris. Pa trouv de aveg ki ti aveg, frer e ser, ki, kan Zezi Kris finn ouver zot lizie, zot finn trouv kler, kan zot sorti la, frer e ser, zot labous res ferme, zot nepli koze ditou set fwa si, zot nepli koz avek kamarad, avan zot pa ti tro kler, sa zot finn gounga. Zot nepli koz Bondie mintnan, zot nepli pres laparol de Die, zot nepli ansegn lezot laparol de Die. Non, frer e ser, zot pou sorti la, zot pou al temwagne partou, zot pou dir seki Zezi Kris finn fer dan zot lavi. Me zot lavi sanze, frer e ser, olie zot pe res dan bor lari, zot al lamer koumsa, enn ti kas ar misie, enn ti, me non, lavi sanze aster. Se sa konpasion. Me li malere selman, frer e ser, ki fer mo dir zot li malere, ki ena boukou de zan, telman zot finn abitie avek sertenn vi de, li finn vinn enn kiltir pou zot viv dan lapovrete, finn vinn enn kiltir pou zot viv dan lavi martir, de soufrans, ki fer zot kontan gagn, mo dir, gagn sa, e, mo, se sa. Sinpati. Zot kontan dimoun pran zot kont. Right? Zot kontan et toultan, et asiste. Ena dimoun la kontan lavi koumsa. Enn lavi inpe, mwa, koumsi mo dir, li finn vinn enn kiltir pou zot. Fode pa, frer e ser, Die ena lavi meyer pou ou. Ki fer ou bizin sa lavi mango, sa lavi et asiste, res an aryer toultan, e dimoun fer dominer lor ou, dimoun donn ou kiksoz par pitie, apre li fer dominer lor ou, li servi so siperiorite, so kontrol, li imilie ou, li abes ou, li fer seki li kontan avek ou, frer e ser, ki fer? Nou konn bann dimoun, frer e ser, ki zot abiz lor bann dimoun. Zot abiz mem lor bann vev, zot abiz lor bann dimoun, parski zot dir, si to donn mwa sa, mo donn twa sa, zot kone, si to donn mwa sa, mo donn twa sa. Parski zot abiz lor dimoun, zot konpran? Sa se imilie dimoun. Li pa vreman konpasion. Konpasion, kan Bondie li azir dan lavi enn dimoun, li elev li, li met laglwar dan so lavi. Laglwar de Die, se ki, kan Bondie so pwisans li manifeste dan lavi bann dimoun. Kan bann dimoun zot delivre e zot transforme. Segner, ki nou lizie li ouver. Lerla li dir nou, Zezi ranpli de konpasion, emi de konpasion, tousa lor zie. Et aussitôt, ils recouvrent la vue et le suivirent. Li tous Zezi. Zezi tous zot lizie. Les mo explik zot enn zafer, frer e ser. Kouma nou tous bann dimoun? Kouma nou tous lezot? Par pitie oubien par konpasion? Dan le minister, kan nou pe priye pou bann dimoun, kan nou pe inpoz zot lame, eski nou inpoz par konpasion oubien kouma nou inpoz lame? Enn fwa mo trouv enn kikenn so lame gos dan pos, so lame drwat lor latet enn dimoun. Ou pe poz mwa lakestion, eski vreman li pe fer par konpasion? Parski ou pe priye pou enn dimoun, lame gos dan pos. Li sonn mal. Li pa rantre. Kan ou pres laparol de Die, kouma ou pres laparol de Die? Avek lorgey, avek otorite, avek lorgey, oubien pres avek konpasion pou tou dimoun sove, tou dimoun delivre? Oubien pou prop lavantaz, pou prop popilarite, oubien pou prop prestiz? Non, frer e ser. Fode ki kan nou pe tous lezot dimoun, nou tous zot par konpasion. Touse fizik oubien touse par laparol. Fode ki set parol, kan li pe ale, li tous enn dimoun par konpasion. Pa par larogans. Non, frer e ser. Pa par larogans. Ou pou reisi dan le minister kan ou pres laparol de Die avek par konpasion. Ou pou reisi dan le minister kan ou priye pou enn dimoun par konpasion. Si ou pa resanti, kan ou pe priye pou enn dimoun, ou pa pe resanti nanye pou li. Plito pa priye pou li, parski nanye pa parey. Parski tan ou pa resanti nanye pou li, ou priye li dan vid. Fode ou resanti, ki ou resanti, ou resanti ki sa soufrans ki sa dimoun la pe pase sa moman la, ou anvi ki sa soufrans la kit li ale. Sa ki ve dir konpasion, avek boukou lintansion, avek boukou amour. Eski ou konpran? Konpasion. Lerla ou trouv kiksoz arive, Zezi Kris emi de konpasion, li tous dimoun la. Savedir pa ti tous zot lizie koumsa mem. Li ti kapav touse koumsa mem, lizie res koumsa mem. Me le moman ki li tous zot par konpasion, zot lizie li ouver. E ki zot fer kan zot lizie ouver, bann dimoun la? Nou swiv Zezi, frer e ser. Right? Ou trouve konpasion Bondie, li atir dimoun dan laprezans de Die. Li atir dimoun dan le rwayom de Die. Se sa ki Legliz bizin an tou tan manifeste. Konpasion otour de seki otour de zot. Konpasion pou gagn dimoun, pou gagn dimoun dan le rwayom, pou ki bann dimoun krwar dan Levanzil. pou ki zot aksepte Zezi Kris kouma zot Sover personel. Lamour, kan nou get Zezi Kris lor lakrwa, frer ek ser, se konpasion Bondie sa. Kifer Zezi finn soufer? Nou dir nou, par ses meurtrissures nous sommes guéris. Ki vedir sa? Ou kone ki vedir sa? Par ses meurtrissures nous sommes guéris. Par ses meurtrissures. Ou kone ki vedir meurtrissure? Ki vedir meurtrissure? Bann blesir, bann kou ki nou gagne. Ki vedir blesir? Ki vedir kou? Dir mwa oumem, dir enn repons oubien donn mwa oumem la. Mo pe trouv li aster la la. Pli tar kan mo pou verifie, mo pou kone ki repons ou mete. Se douler, soufrans. Se sa. Douler, soufrans. Kan dimoun li sa, li gagn bann kou, li mertri, li blese, li gagn boukou douler sa, frer ek ser. Ena dimoun, ena bann medsinn ki fer zot andormi pou zot pa santi douler. Antikalman. Painkiller. Ah ben, painkiller. Eski pa ti gagn okenn painkiller, li? Painkiller. Akoz sa ki nou koz konpasion. Ki vedir konpasion? Zezi Kris li geri ou parski li kone ki vedir malad. Li kone ki vedir soufrans. Par ses meurtrissures, vedir li kone ki apel douler. E nou, om abitie a la douler. Abitie a la douler. Vedir li kone ki vedir douler. Sa ki vedir konpasion. Kan nou get Zezi Kris lor lakrwa, se konpasion de Die. Vedir li dan nou plas, li pe soufer dan nou plas. Akoz sa mo pe dir ou, nou kapav ed enn dimoun kan nou met nou dan so plas. Nou santi douler ki li ete, me Zezi Kris li met li dan nou plas. Li finn pran lapenn de nou pese. Li kone ki vedir le saler di pese, ki apel lamor. Li sibir lamor. Li kone ki apel lamor kan li, frer ek ser, bannla finn kloue li di vivan ki li ete. Di vivan, hein? Ena dimoun ou andormi li pou li mor, ena dimoun ou bwar konprime pou zot mor. Hein? Li, li mor di vivan. La, koumsi lamor pa le kit li mem, li res ar li mem, li sibir sa soufrans, sa penn la, ki fer, se konpasion. Zezi Kris mor par amour, Zezi Kris mor par konpasion. Les lakonpasion de Die pran plas dan nou leker, par Die, par le Saint-Esprit. E mo donn ou enn lavwa par exselans, kouma nou finn toultan dir, le Saint-Esprit an nou vedir, enn parmi so bann fri, se konpasion. Le Saint-Esprit an nou pou fer nou, frer ek ser, resanti lasoufrans dezot. Right? Konpasion, lasoufrans dezot, pou kapav ed lezot. Tous bann dimoun par konpasion. Mem si dan ou lamezon, ou ena enn mari ki move, ki bite ou, ki vreman move, ki persekit ou. Kan ou get li, pa kontan sa move ki li pe fer la, me kontan lapersonn. Iz konpasion pou li. Kan ou priye, pa bizin priye devan li pou exit li plis ankor. Hein? Andan ou lasam, priye pou li, Segner, to kone seki li pe fer la, mo kone ena linflians ki fer li fer sa. Ena enn natir an li ki pous li pou fer sa. Segner, mo le trouv li sove, Segner. Mo le trouv li rant dan to rwayom. Mo le trouv li rant dan to prezans. Mo deza dir ou sa, kan mo bann fami pa ti ankor konn Zezi Kris, mo kone ki ena ki apel plere. Nou pou koz avek ou laprosenn fwa konsernan Zezi Kris ti plere kan Lazar ti mor. Li pa enn plere de tristes sa. Enn plere de Segner, mo anvi trouv kiksoz arive. Mo anvi trouv mo fami sove. Mo anvi trouv mo bann frer sove. Mo anvi trouv mo ser mo sove, mo papa, mo mama sove. Mo anvi trouv zot, mo anvi trouv zot. Sa lexperyans mo pe fer avek twa, sa lazwa ki kan mo dan to prezans la, mo anvi trouv zot osi fer sa lexperyans la. Arive. Arive. Sert, mo finn gagn persekision. Sert, mo finn gagn bann moman difisil kan mo finn mars avek Zezi. Me mo pa ti get sa persekision la, pa ti get sa moman difisil la. Me Segner, mo anvi trouv zot sove. Seki finn arive. E osi parey, si ou mama, ou papa, ou frer, ou ser, ou tonton, ou tantinn, ou kouzin, ou kouzinn, ninport kisannla, ou belmer, ou boper, oubien pa konn kisannla, ki res dan ou lakaz, ou granmer, ninport kisannla ki res dan ou lakaz, pa ankor konn Zezi Kris. La, mo pe dir ou la, si ou anvi trouv li sove, ou bizin priye par konpasion pou sa kikenn la. Ou bizin ou lapriyer tous li par konpasion. Segner, mo anvi trouv li sove avan ki li mor. Si li kit later san konn Zezi Kris, vedir ou pou responsab devan Bondie. Sirtou si ou pa'nn ed li pou sorti ladan, ou pa'nn priye pou li, ou pa'nn ankouraz li pou pran bann desizion pou Zezi, ou pou responsab, frer e ser, parski ou pa finn fer kiksoz pou permet li sorti ladan. Ok? Les nou pou aret la mem pou azordi, e mo krwar ki lasemenn prosenn, nou pou rant dan sa mem lespri la mem, parski ena boukou lexanp dan Labib ki koz nou de konpasion. Tro boukou lexanp pou nou dan bann diferan sirkonstans, konpasion la bizin manifeste, dakor? Alor, ninport kwa ki ou fer, fer li par konpasion. Dakor? Ki Lesegner li beni zot, frer e ser. Ki Lesegner li beni zot. Ki Lesegner li beni zot. Mo pou demann ou mintnan, frer e ser, fer sa konfesion ansam avek mwa. Nou fer sa konfesion ansam. Mem si ou pa kapav swiv mwa, mo pou priye mwa, me ou kapav omwin ekoute seki mo pe dir. Segner, nou finn konpran ki se matin, Segner, dan to lamour, ena osi lakonpasion, Segner. Se pa pitie, Segner notre Dieu, me se resantiman profon, Segner mon Dieu. Kot la, Segner, enn resantiman de lasoufrans dezot. De lasoufrans dezot anfas de ladverser, anfas de leprev, anfas de lamaladi, de lasoufrans, de bann mal ki kapav existe dan zot lavi. Me osi le gran dezir, Segner notre Dieu, pou trouv zot sorti ladan. Segner, nou konsian ki to enn Die de konpasion, enn Die konpatisan. To pa enn Die ki oule nou lamor, to pa enn Die ki oule nou soufrans, to pa enn Die ki oule ki lakatastrof akonpagn nou, Segner. To enn Die par to konpasion, to le rasir nou, Segner, ki nou kapav demer dan sekirite, dan laproteksion, Segner. Enn kikenn konfian, enn kikenn rasire, ki kone dan ki li pe krwar, avek kisannla li pe marse. Segner, ki set konpasion li vinn reel dan nou leker par to Sintespri. Afin, Segner, ninport kwa ki nou kapav fer, nou fer li par konpasion. Konpasion. Non pa par enn lespri siperyer, oubien ki nou ena enn ot opinion de noumem, me par konpasion, Segner. Nou servi lezot. Nou pa finn vini, Segner, pou et servi, me nou vini pou servir lezot, Segner. Pou met noumem a la dispozision de ton pep, de tou seki bizin konn twa, Segner. Pou siport bann kikenn ki feb dan lafwa. Pou soutenir bann kikenn ki abati. Pou relev bann kikenn ki finn dekouraze, ki finn abandone, par konpasion, Segner. Pou priye pou bann ki malad, ki dan lasoufrans. Mem pou priye pou nou persekiter, pou seki pe persekit nou azordi, afin ki demin, par lapriyer de konpasion, Segner, nou kapav trouv sa bann kikenn la mars avek twa. Tou kouma lapot Pol, ki avan li ti konn twa, Segner, ti enn gran persekiter. Me answit li finn vinn enn gran apot, Segner, par to lagras, par to mizerikord, par to konpasion, Segner notre Dieu. Wi, Segner notre Dieu, nou loue twa, nou glorifie twa, parski nou kone atraver to konpasion, Segner notre Dieu, to anlev tou bann fardo ki existe dan nou lavi. To anlev tou nou bann soufrans. Wi, notre Dieu, to fer repoz an nou, Segner, set apel, set vizion, set vokasion de konpasion, Segner, an faver dimond perdi, Segner, afin ki le pli gran nonb kapav konn twa, Segner, afin ki le pli gran nonb kapav mars avek twa. Wi, Segner, nou konsian ki kan Zezi Kri ti lor lakrwa, se lakonpasion de Die an aksion. Par se mertrisir, nou sanm geri, Segner. Se mertrisir vedir, Segner, li ti port nou soufrans, li ti met li dan nou lapo. Se nou ki ti merit lasoufrans, ladouler, lapenn, lamor. Se par konpasion ki li donn so lavi pou nou, afin ki mintnan set konpasion nou kapav manifeste plennman dan nou lavi e ki nou kapav sorti dan set sitiasion e tourn enn kikenn beni, afin ki nou mintnan, an retour, par benediksion ki nou fer lexperyans, par konpasion de Die, nou kapav pardonn e partaz plito, Segner, set benediksion ozot, seki otour de nou, Segner. To'nn beni nou abondaman, Segner, afin ki nou kapav beni lezot. To'nn permet ki nou anrisi, afin ki nou kapav partaz nou rises avek lezot, notre Dieu. Pou montre zot, pou nou pa le trouv personn dan lasoufrans, nou pa le trouv personn dan mankman, Segner. Nou le trouv bann dimoun, notre Dieu, mars avek twa dan labondans, dan larises, dan laprosperite. Seki pa ankor ariv dan sa nivo la, Segner, ki ankor pe tatone pou ariv dan sa nivo la, ki to kapav itiliz nou par to konpasion, Segner, pou arive asiste sa bann kikenn la, pou ed zot, Segner, pou trap zot lame, Segner, pou ankouraz zot, notre Dieu, pou antour zot avek to konpasion, Segner, notre Dieu, afin, Segner, alelouya, ki set konpasion li vinn reel dan zot lavi, ki zot osi an retour zot fer lexperyans avek twa, e ki zot osi an retour zot partaz set konpasion avek lezot, pou laglwar de ton nom, Segner. Papa, o nom de Zezi, mo div twa mersi. Mo div twa mersi infiniman, Segner, pou to konpasion. E nou krwar ki set konpasion li pou manifeste davantaz dan to legliz. pour la gloire de ton nom, Seigneur. Dans le nom de Jésus. Amen.